abangphu bangphi atum aphan akejoi pen longle patta kipiji aphansi kimi akemang. Laso asai angdeng kekedeng lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi dengpon. Lapen kimi akemang ke bipham ta kejoi, premium ta pinangne, lapen patta ta kejoilo, lapen nangkache-endun aphan ta, la kedam kevang kecho kejun abarsai anta Karbi Anglong Autonomous Council pensi pipon. Lasi lakh isi non la first phase pipo. Lakh isi pidet pen aphi jongsi mane jongsi Pothimi akemang along ako kelongle dokok pulote labang ta ako second phase laso kapelongji aphan ke laso itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ako laso asai angdeng dengpon. Lasi kelongle an atum aphan la ningkan pho angbong laso Pothimi akemang laso kapelong-etji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council pen laso asai angdeng itum dengpon-etlo lapen cheparai pon-etlo. Ante, Sarthe Phangcho alongle pini tharle ponbomlo sir. Tharle pon tang-etlo. Tharle pon. Lapen ke theklonglo, social media along theklonglo. Tharle pon tang-etlo. Karbi Anglong arat tame nangliphan akero pipiklo sir. Ro nangne aro lasonsi, non kevangjilang tame la PGR, VGR along tame PGR, VGR ke nangtum ta pini la white paper nangtum theklonglo. Laso abang ke netum kituni ki Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponbom. Lapen ke high power committee kachingvai ateng, kerai pon ateng. Athe high power committee laso ke leader le keseng kali. Hadak ke political party kedo-an, song kedo-an, kethek kere kedo-an, Karbi Anglong kethek kere kedo-an atum pensi cheraisi, hadak abang ke student organization, civil organization, political party kedo-an, intellectual kedo-an si cheperaisi, hadak ke high power committee seng nangji pu Tuliram Terang abarim a minister lo, ASDC akonchun vanglo, Central Committee, Tuliram Terang aproposal pilo, laso atengsi high power committee senglo. Lapen high power committee laso kacheparai ke, lake neli inutvet a-decision kali. Lake a chairman neliphan nangbaklo. Laso ateng pen ke dak a member atum ke Doctor Jayanta Rongpi pen theklong, Doctor Mansing Rongpi, ex MLA, ex MP Horen Sing Bey, present MP Amarsing Tisso, MLA Bidya Sing Engleng pen chenglok, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, atum an atu, lapen Doctor Dhonsing Teron pen chenglok, abarim a CEM Jotson Bey pen chenglok, KSA ro pho aphan dahang, Karbi Lo Kacharli Asong ro pho atum aphan dahang pensi, hadak kiri pon ateng pensi sai angdeng klemlo. Laso ateng pensi netum hala rat aphan ta white paper ipi ma keklemtang. Anke rat aphan pini ta nangtum ta longlo bon. Laso itum tokjir pensi klemlo, alangtum pupu. Inut banghini laso PGR VGR alam aphuthak ta political ale ke-enji aphan, ye council asor klemkle, high power committee atum klemkle, drama chonat. Lasi pima keklem ke hadak ketokjir pensi rat aphan bai dak klarsap pachini. Lasi pini ason thakthak hala Sarthe Phangcho alongle along kethar ason thakthak si sir. Sub judice dolang. Sub judice dobom ahut ke lake nohok alongle ta itum ke-un-e. Lake case dobom lang hadak. High Court along case hini dobom lang hadak nangtum theklongpo. Halaso ateng pen orgel ladak ke eviction un-e. Chiri ko-an lo tharle pontang ya sir? Pini ma, dak ke chiri ingkoi abat, ladak laso si alongle si. Lasi pini ketharle ason thakthak si sir non la PGR VGR atum nangliphan. Alman lingthal. Rat atum nangchonghong, nangcholang krong. Lasi hala High Court pen jongsi rai pilo pulote, non ta Sarthe Phangcho alongle ta High Court pen rai pilo. Lapen hala High Court along case kachedanji aphan, hala dak penang neli tangka poisa neli rapdunlo ke hai ke hai. Hala ma aphan ma kipi neli jongjelo. Hala chetherak tahailo. Hai ke neliphan nangsorsa pen ra bang. Hala aphansi ne kaita tangka poisa rapdunlo. Laso case pe haiji.